صحفي للزعيمان المصري والروسي. Этого года для Египта это будет не менее 5–5,5 миллионов тонн. وسألونا شركائنا حول إمكانيات الروسية لتصدير القمح في هذه السنة. يمكنني أن أقول أنه بالنسبة لمصر هذا المعدل سيكون حوالي 5 أو 5,5 مليون طن. Мы обеспечиваем около 40% потребляемого в этой стране зерна. ونحن نوفر حوالي 40% من القمح المستغرق في مصر. 90% нашего импорта из Египта приходится на сельхозпродукты. أما حوالي 90% من استيراداتنا من مصر هو منتجات زراعية. Египет уже увеличил поставки на наш рынок этой продукции на 30%. وقد سبق لمصر أن رفعت إمداداتها لمثل هذه المنتجات إلى السوق الروسية إلى 30%. Готов увеличить в ближайшее время еще на 30%. وهي مستعدة للرفع إلى 30% أخرى لإمدادات المنتجات الزراعية. Мы обсуждали сегодня возможность создания логистического центра на Черноморском побережье. Египетского логистического центра. وبحثنا اليوم إمكانية إنشاء على الساحل البحر الأسود مركز لوجستي مصري. Договорились об упрощении доступа египетской продукции на наш рынок. Для этого будут даны соответствующие указания Россельхознадзору и фитосанитарному контролю. واتفقنا على إجراءات للتسهيل للمنتجات المصرية، تسهيل وصول المنتجات المصرية إلى السوق الروسي، ولذلك سنعطي التعليمات المناسبة وسنعطي الأوامر إلى كل من الهيئة الفيدرالية المراقبة البيطرية والنباتية والهيئات المراقبة الصحية. Представители этих структур в ближайшее время должны будут выехать в Египет для того, чтобы еще раз на месте убедиться в высоком качестве египетской продукции. على ممثلين من هذه الهيئات أن يزوروا مصر في القريب الآجل لكي يتأكدوا على الأرض في جودة عالية للمنتوج المصري. Россия и Египет крупнейшие игроки в международной газовой сфере. إن كل من روسيا ومصر لاعبان كبيران في مجال الغاز والنفط. Мы с господином президентом констатировали наличие серьезных возможностей в дальнейшем наращивании энергетического сотрудничества по самым различным направлениям. وأشرنا مع فخامة الرئيس على فرص الموجودة لزيادة كبيرة في حجم تعاوننا في مجال الطاقة في كافة مجالاتها. Некоторые компании российские, такие как Лукойл, уже работают на рынке Египта. Большой интерес к сотрудничеству проявляют и другие наши компании. هناك شركة لوكويل التي قد بدأت أعمالها في السوق المصري، وهناك بعض الشركات الروسية الأخرى التي تبدي اهتمامها للعمل في مصر. То же самое касается гидроэнергетики и сотрудничества в области мирного атома. ونفس الشيء بخصوص التعاون في مجال الكهربائية واستغلال الطاقة النووية للأغراض السلمية. Затронули дальнейшее развитие кооперации в космической сфере. وناقشنا أيضا مواصلة تعاوننا في مجال استغلال الفضاء. В апреле этого года с космодрома Байконур российская ракета-носитель вывела на орбиту египетский спутник дистанционного зондирования Земли. وفي أبريل الماضي وصل صاروخ نقل الروسي من منصة بايكونور قمرا صناعيا مصريا لاسترشاد الأرض عن البعد. Активно развивается и военно-техническое сотрудничество. ويتطور بشكل نشيط تعاوننا العسكري الفني. В марте этого года подписан соответствующий протокол. وسبق لنا أن وقعنا في مارس الماضي البروتوكول المناسب. Ведется поставка наших вооружений в Египет, и мы договорились о расширении этого взаимодействия. وهناك إمدادات للأسلحة الروسية إلى مصر واتفقنا على توسيع التعاون في هذا المجال. Хорошие перспективы у нас в области автомобилестроения. وعندنا آفاق واعدة في التعاون في صناعة السيارات. Это касается легковых автомобилей и грузовых. وهذا يخص بالسيارات الخفيفة والشاحنات. Особое внимание уделили контактам между нашими гражданами и такой важной сфере взаимодействия, как туризм. وأعيرنا اهتماما خاصا للاتصالات بين شعبينا وبخصوص المجال المهم مثل السياحة. Египет – одно из излюбленных мест отдыха россиян. إن مصر هو
هو من الأماكن المفضلة للاستراحة بالنسبة للروس. В прошлом году, несмотря на временные ограничения на поездки, курорты Красного моря посетили около 2 миллионов наших граждан. في العام الماضي وعلى الرغم من القيود المؤقتة المفروضة من طرفنا وسبق أن زار المنتجعات البحر الأحمر حوالي مليوني سائح روسي. В этом году наших туристов в Египте будет значительно больше. وفي هذه السنة مصر ستجهد كمية أكبر بكثير من السياح الروس. Мы только еще затронули проблемы международного характера. وكذلك ناقشنا القضايا الدولية. Это и сектор Газа, это палестино-израильское урегулирование, это сирийская проблематика, Ирак, но об этом поговорим сегодня в ходе наших переговоров чуть позднее, подробно поговорим. وناقشنا أيضا كل من قضية قطاع غزة والتسوية بين إسرائيل وفلسطين وقضية سوريا وقضية العراق ونحن سنواصل مناقشتنا اليوم فيما بعد. Разделяем активную позицию Египта в борьбе с международным терроризмом. ونحن نشاطر الموقف الفعال لمصر بخصوص مكافحة الإرهاب. Особенно в условиях беспрецедентного роста террористической угрозы в ближневосточном регионе. خصوصا في سياق الارتفاع الغير مسبوق لخطر الهجمات الإرهابية في المنطقة. И в заключение хочу поблагодарить президента Египта господина Сиси за очень конструктивную, дружескую беседу. وفي النهاية بودي أن أشكر فخامة الرئيس السيسي على حديثنا اليوم وهي كانت بناءة جدا وصادقة. Мы подтвердили обоюдное стремление к наращиванию многопланового российско-египетского сотрудничества. وأكدنا حرصنا المتبادل على تعزيز علاقاتنا في كل المجالات. Спасибо. وأشكركم. شكرا فخامة الرئيس بوتين. Спасибо, уважаемый господин президент Путин. أتوجه في البداية بخالص الشكر والامتنان لفخامة الرئيس فلاديمير بوتين لحسن وحفاوة الاستقبال في منتجع سوتشي الرائع. Прежде всего я хотел бы поблагодарить и выразить благодарность и признательность господину президенту Путину за теплый прием в городе Сочи. هذا المنتجع الذي أصبحت له مكانة دولية عالية. Курорт Сочи, который стал международным центром спорта и туризма. بعدما أقيمت فيه دورة الألعاب الأولمبية الشتوية الناجحة مطلع هذا العام. В частности, после проведения успешных зимних Олимпийских игр в начале текущего года. كما أتقدم لسيادته بالشكر أيضا أن أتاح لي فرصة اللقاء معه على الرغم من أجازته السنوية. Также хочу особенно поблагодарить его превосходительство за то, что предоставили мне возможность с ним встретиться во время каникулов и отпусков. والتي أعلم جيدا أهمية القيام بها خاصة بعد عام طويل شهد مجتمعنا الدولي خلاله العديد من التطورات المتلاحقة في مختلف الأطر الإقليمية والدولية. Я особенно понимаю важность этого отпуска ежегодного, особенно в этом году, господина президента, особенно после этих событий, которые происходили на международной и на региональной арене. ولكن وعلى الرغم من شكر العميق فإنني على ثقة بأن العلاقات بين بلدينا هي نصب أعين القيادتين. Но я хочу подчеркнуть, несмотря на это, на то, что наши отношения между нашими странами находятся в фокусе руководства наших стран. وأن عمقها وتنوعها هو شيء فريد في العلاقات بين الدول. И достигнута договоренность об углублении и расширении этих отношений во всех сферах. تعلمون جميعا أن هذه تعتبر المرة الثانية التي ألتقي فيها بفخامة الرئيس بوتين. Как вы знаете, это вторая встреча с его превосходительством господином Путиным. بعد أن كانت المرة الأولى في شهر فبراير الماضي. Первая наша встреча состоялась в феврале текущего года. في إطار صيغة 2+2 بين البلدين. В формате 2+2 между нашими странами. حينما كنت نائبا أول لرئيس وزراء ووزيرا للدفاع.
Тогда я был вице-премьером и министром обороны нашей страны. ومنذ ذلك الحين لم تنقطع الاتصالات بيننا. С того момента контакты между нами не прекращались. ولم تنقطع كذلك بين وزيري خارجية البلدين وكبار مسؤوليهما في مختلف المجالات. А также эти контакты не прекратились на уровне министров иностранных дел и других официальных лиц в наших странах. فقد نجحنا خلال فترة وجيزة وتحديدا منذ ثورة 30 من يونيو 2013. Нам удалось успешно, особенно после революции 30 июня 2013 года, في تدشين مرحلة جديدة من العلاقات بين البلدين. успешно открыли новый этап отношений между нашими странами. تقوم على أسس جديدة تستمد عمقها من عمق العلاقات التاريخية بين البلدين. Эти отношения основываются и опираются на долгие годы сотрудничества между нашими странами. وتنوعها من تنوع الظروف المحيطة بالعالم. И они разнообразны, в частности, в свете разнообразности происходящих событий на международной и на региональной арене. الذي يتغير من حولنا بشكل سريع ومتلاحق. Наш мир изменяется очень стремительно и очень разнообразно. إلا أن أهمية زيارتي هذه إلى سوتشي تنبع من كونها تأتي بعد أن خطت مصر خطوات كبيرة في مسيرة تنفيذ استحقاقات خارطة الطريق. Но важность моего визита в Сочи приходит от того, что он приходит после реализации важных шагов в плане развития нашей страны в политической и экономической сфере. خارطة الطريق التي توافق عليها الشعب المصري في أعقاب ثورة 30 من يونيو. Особенно в реализации пунктов дорожной карты, которые предпринял египетский народ 30 июня 2013 года. وأنا هنا بصفتي رئيسا لجمهورية مصر العربية أمثل تطلعات هذه الثورة التي فجرها شعب مصر العظيم. Я здесь в качестве президента Египта представляю ожидания и надежды египетского народа, который заявил 30 июня 2013 года. متحديا بها كل قوى التطرف والإرهاب. Все эти надежды и ожидания, с которыми он борется со всеми вызовами и терроризма и угрозы его. ومتطلعا لمستقبل أكثر إشراكا ترسي فيه مصر ديمقراطية حقيقية. В ожидании лучшего будущего, в котором утвердится в нашей стране настоящая демократия. تحقق لجميع طوائف الشعب ما يصبون إليه من حرية وكرامة. Который обеспечит всему египетскому народу достоинство и свободу. وتنمية حقيقية في وطن واحد يحتضن كل من يعمل لصالحه ورفعته. А также настоящее развитие в одном обществе, в одной стране для всех, кто работает на его благо. وكما هو متوقع بالنسبة لمصر وروسيا فقد كانت أجندة مباحثتنا واسعة ومتنوعة فيما يتعلق بعلاقاتنا الثنائية. И как ожидается, наши сегодняшние переговоры были расширены и конструктивнее. التي نشهد نموها يوما بعد يوم. Мы видим, что наши отношения развиваются день за днем. كما كانت أيضا تعبيرا حقيقيا عن مدى التقارب. А также отразили эти переговоры близость в наших позициях. بل ربما التطابق. Даже, можно сказать, совпадение позиций. في وجهات نظر البلدين. В позиции двух стран. بشأن العديد من القضايا الإقليمية والدولية التي تهم البلدين. Относительно многих вопросов региональных и международных, которые представляют взаимный интерес. ففيما يتعلق بالعلاقات الثنائية تناولنا سويا. Относительно двусторонних отношений мы обсудили أطر وآليات دعم وتطوير المزيد من التعاون في مختلف المجالات. механизмы и рамки развития наших отношений в различных сферах и областях. ولا سيما المجال الاقتصادي والتجاري. В частности, в торгово-экономических отношениях. والاستثماري الذي استحوذ على نصيب كبير في المباحثات. А также инвестиции, которым было уделено большое внимание на наших переговорах. وعكست نقاشاتنا وجود آفاق رحبة في هذا المجال. Наши переговоры отразили большие перспективы и открыли большие перспективы в этой области. سواء فيما يتعلق بخطواتنا نحو تحرير التجارة مع التجمع الأوراسيوي. Относительно свободы торговли с таможенным союзом, Евразийским союзом. أو إقامة المنطقة الصناعية الروسية في مصر. А также касательно создания промышленной зоны, российской промышленной зоны в Египте. التي عربت عن أملي في أن تكون إحدى المكونات المكملة
И я выразил надежду, чтобы эта зона была одним из компонентов дополняющих لمشروع قناة السويس الجديدة новому проекту Суэцкого канала, الذي أطلقته مصر الأسبوع الماضي который Египет выпустила на прошлой неделе, والذي تعهدنا عند افتتاحه بإتمامه خلال عام واحد من العمل. Мы дали обещание, что реализация этого проекта произойдет в течение 1 года после его запущения. خلال عام واحد من العمل الدؤوب والمتواصل بسواعد أبناء مصر الكرام. В течение 1 года работы с руками египетского народа, египетского населения. كما تطرقت مباحثتنا أيضا إلى قطاع الطاقة. Мы также обсудили тему энергетики, الذي يشكل أحد أهم مجالات عملنا المشترك وقطاعا واعدا لتحقيق المصلحة المشتركة للطرفين. и который является одним из важных совместных компонентов нашего сотрудничества. هذا فضلا عن الموضوعات المتعلقة بنفاذ صادراتنا الزراعية إلى السوق الروسية. Более того, мы обсудили вопрос доступа наших сельхозтоваров на российский рынок. ووفاق تجديد وتطوير المشروعات العملاقة التي كان الاتحاد السوفيتي سباقا إلى إقامتها في مصر. А также перспективы модернизации тех проектов, которые были созданы с помощью Советского Союза на территории Египта. والتي لا زال الكثير منها يشكل العمود الفقري لقطاع الصناعة المصري. Который до сих пор является опорой египетской промышленности. كما تناولنا أيضا آفاق التعاون في مجال السياحة الذي تأمل مصر أن يعود إلى سابق زهوه ونشاطه. Мы также обсудили перспективы сотрудничества в области туризма, который Египет надеется возвращать его на были темпы роста. لا سيما مع عودة الاستقرار إلى مصر بشكل تدريجي. В частности, после возвращения стабильности в Египте, как мы видим сейчас. وبشكل عام فقد كان هناك تفاهم مشترك حول أهمية الاستمرار في مسيرة تطوير علاقاتنا الثنائية في مختلف المجالات. В целом у нас было достигнуто общее понимание относительно развития наших двусторонних отношений в различных сферах и областях. بالبناء على ما تم الاتفاق عليه خلال أعمال اللجنة المشتركة التي عقدت في موسكو خلال شهر مارس الماضي. На основании достигнутых договоренностей во время сессии межправительственной комиссии, которая проходила в Москве в марте текущего года. ولا تؤكد أنها وضعت العلاقات بين البلدين على مسار جديد يتناسب مع حجم بلدينا وعمق وتنوع علاقاتهما. Думаю, что эти договоренности ставили нашей стране на новый путь развития этих отношений, который удовлетворит потенциалу и возможности наших стран. كما كان للموضوعات الإقليمية والدولية نصيب كبير في محادثاتي مع فخامة الرئيس بوتين. На переговорах с его превосходительством господином Путиным мы обсудили также темы на региональной и международной аженде. وجاءت الأزمة في غزة في صدارة هذه الموضوعات. А также обсудили ситуацию в Газе в контексте этих тем. حيث عربت للرئيس بوتين عن تقديرنا لدعم روسيا للمبادرة المصرية. Я выразил президенту Путину признательность за поддержку египетской инициативы. وأكدت تطلعنا لاستمرار الجانب الروسي في توظيف اتصالاته وعلاقته مع الأطراف المعنية دعما لجهودنا على صعيد الأزمة. А также подтвердил господину Путину наши ожидания и пожелания, что Российская Федерация использует все свои возможности и контакты на международной арене для продолжения работы по этому направлению. ونحو التوصل لتسوية للقضية الفلسطينية وفقا للمرجعيات الدولية. Для достижения урегулирования палестинской проблемы в соответствии с международным правом. وحول العراق أكدنا سويا حرصنا على الحفاظ على وحدته وسلامته الإقليمية وتصديه للإرهاب. По теме Ирака мы подтвердили нашу позицию относительно необходимости сохранения целостности этой страны и его борьбы с терроризмом. ودعوتنا لإقامة حكومة توافق وطني عراقية جامعة وشاملة لمختلف الأطياف دون إقصاء. А также подтвердили наши намерения поддержать идею создания правительства национального единства в Ираке. ونسمن في هذا الصدد الجهود العراقية الأخيرة الهادفة لتحقيق الوفاق الوطني. В этом контексте мы высоко ценим усилия иракской стороны по этому направлению. وفي الشأن السوري أكد الرئيس بوتين أهمية الاستمرار في جهود التشاور والتنسيق مع روسيا وغيرها من الأطراف الفاعلة للتأكيد على ضرورة تفعيل مسار جنيف 2 ومساعدة الحكومة السورية والمعارضة على التحرك تجاه حل سياسي يضع حدا لإراقة الدماء في سوريا ويحقق تطلعات الشعب السوري. По Сирии мы договорились с президентом Путиным прилагать всевозможные усилия с различными международными игроками, чтобы активизировать договоренности
договоренности Женева-2 и работать с Россией и с другими странами для приостановления кровопролития в Сирии и достижения мирного регулирования и решения этого кризиса. وحول ليبيا تناولنا المخاطر والظروف الصعبة التي تمر بها البلاد. По Ливии тоже мы обсудили напряженность, в которой сейчас находится страна. وحرصت على تأكيد ترحيبنا بمواقف موسكو المؤكدة على وحدة وسيادة واستقلال الأراضي الليبية. И я в этом контексте подтвердил нашу приверженность позиции России относительно необходимости сохранения целостности и единства этой страны и этого народа. باعتبارها نفس عناصر الموقف المصري والذي يشدد أيضا على عدم جواز التدخل في الشأن الليبي من جانب أي أطراف خارجية. Поскольку это же позиция египетской страны, которая настойчиво подтверждает свою позицию относительно невозможности вмешательства внешних сил в эту страну и в этот кризис. وبشكل عام أقول صادقا أنني شعرت بارتياح كبير من مدى التقارب في وجهات النظر الذي لمسته عند تناول جميع هذه الموضوعات. Искренне говорю, что мне было очень приятно, что наши позиции были очень близки по многим этим вопросам во время наших переговоров. مع فخامة الرئيس بوتين وهو عنصر يضيف إلى عناصر القوة في علاقاتنا المتنوعة في جميع الاتجاهات. Наши переговоры с его превосходительством господином президентом Путиным, который является еще новым элементом укрепления наших отношений в различных направлениях. نهاية يهمني تأكيد أن علاقاتنا المتنامية مع روسيا إنما تأتي في إطار حرص سياساتنا الخارجية على تحقيق التنوع ومد أواصر التعاون والصداقة لكل من يبادلنا نفس هذا الاهتمام والروح البناءة. И в завершение хотел подтвердить, что наша заинтересованность исходит из того, что мы в нашей внешней политике исходим из принципов дружества и сотрудничества с теми, кто тоже идет с нами по этому направлению и уважает наши позиции. ويحرص في ذات الوقت على الإدراك الصحيح ллظروف المعقدة التي تمر بها مصر. А также в то же самое время с пониманием относится к трудной ситуации, которая сейчас находится в Египте. فلا يقتصرها على شعارات براقة تخلو من المضمون. И не смотрит на эту позицию сквозь ракурса лозунгов, которые освобождены или пусты от содержания. ولا يقلل من مغزاها وتأثيرها في محيطها الإقليمي. И который не уменьшает позицию и вес Египта на региональном уровне. فقد كانت مصر دائما ولا زالت دولة محبة للسلام. Египет всегда есть и будет страной, которая любит мир. تمد ذراعيها بالمودة والصداقة لمن يبادلها هذه المشاعر الطيبة في ذات الوقت. Который готов к дружбе и к пониманию ко всем, кто тоже желает такого же отношения к Египту. الذي تعمل فيه لصالح شعبها وفقا لرؤيتها المستقلة. Поскольку Египет в этом контексте работает в интересах своего народа сквозь своего собственного видения. التي لا تمليها إلا اعتبارات أمنها القومي. Который диктует только принципы его национальной безопасности. ودورها المحوري في منطقتها. И ее ведущей роли на региональном уровне. وشكرا لكم سيادة الرئيس. Спасибо вам огромное, господин президент.